9 p.m. on Thursday, October 2nd to 1:59 p.m. on Friday, October 3rd, trains could be delayed or changed due to a national strike by GrecoWorks Italia and Trenord. Further info on official web channels or customer service desk. Attenzione!